Watashi, saya. Indonesia, Indonesia. Indonesia Jin, orang Indonesia. Amerika, Amerika. Indojin, orang India. Kankoku, Korea. Kamboja Jin, orang Kamboja. Gakusei, siswa. Chugoku, Cina. Nihon, Jepang. Nihonjin, orang Jepang. Filipin Jin, orang Filipina. Vietnamu Jin, orang Vietnam. Malaysia Jin, orang Malaysia. Kuni, negara. Kenshusei, peserta magang. Sensei, guru. Sai, umur. Dari, donata, siapa. Anohito, orang itu. Jiko Sokai, perkenalan diri. Jakarta, Jakarta. Oikutsu, Nansai, berapa umurnya. Daigaku, universitas. Kaishain, pegawai perusahaan. Dochira, sebelah mana. Namae, nama. Hatachi, 20 tahun. Ganbarimasu, berusaha. Hito, orang. Kikai, mesin. Gomu, karet. Kore, ini. Sore, itu. Are, itu. Jauh. Dore, mana. Enpitsu, pensil. Sapu pensiru, pensil isian. Borupen, bulpen. Isu, kursi. Kaban, tas. Sukue, meja. Kagi, kunci. Kami, kertas. Hasami, gunting. Memochow, buku memo. Kamera, kamera. Gomibako, tempat sampah. Zashi, majalah. Kombekkusu, meteran gulung. Haizara, asbak. Tokei, jam. Raita, geretan. Hon, buku. Terebi, televisi. Noto, buku catatan. Megane, kacamata. Tabako, rokok. Radio, radio. Rajikase, radio tape. Kuruma, mobil. Keitai denwa, HP. Jiso, kamus. Sachao, direktur. Shinbun, koran. Soudes, betul. Chigaimasu, salah. Tegami, surat. Dentaku, kalkulator. Denwa, telepon. Nani, nan, apa. Pasokon, komputer. Hanma, palu. Beddo, tempat tidur. Koko, kochira, sini.
Soko Sochira situ. Asoko Achira sana. Doku Dochira mana. Otearai kamar kecil. Kyoshitsu kelas. Jimuso kantor. Sokudo ruang makan. Kaisha perusahaan. Koujou pabrik. Daidokoro dapur. Souko gudang. Toire toilet. Hea kamar. Ryo asrama. Tuzou produksi pengecoran. Furoba kamar mandi. Denki listrik. Tosou pengecatan. Italia Italia. Doitsu Jerman. Ikura berapa. Kai lantai. Nichiyobi minggu. Getsuyobi Senin. Kayobi Selasa. Suiyobi Rabu. Makuyobi Kamis. Kinyobi Jumat. Doyobi Sabtu. Nanyobi hari apa. Asa pagi. Asate besok lusa. Asita besok. Ima sekarang. Ototoi kemarin lusa. Kinau kemarin. Kyou hari ini. Kesa tadi pagi. Konban malam ini. Ban yoru malam. Mayasa setiap pagi. Mainichi setiap hari. Okimas bangun tidur. Owarimas selesai. Nemas tidur. Hatarakimas bekerja. Benkyoshimas belajar. Yasumimas istirahat. Asagohan sarapan. Kara made dari sampai. Ginkou bank. Genba lapangan. Shigoto pekerjaan. Jogyo pelajaran. Supa swalayan. Taishikan kedutaan besar. Depato departemen store. Tosokan perpustakaan. Restoran restoran. Byoin rumah sakit. Hiruyasumi istirahat siang. Yubingkyoku kantor pos. Nanji jam berapa. Arukimas perjalan kaki. Ikimas pergi. Kairimas pulang. Kimas datang. Uchi rumah. Eigakan bioskop. Eki stasiun. Gakkou sekolah. Kouen taman. Chikatetsu kereta bawah tanah. Tokoya barber. Bari Bali.
Panya, toko roti. Honya, toko buku. Otobai, sepeda motor. Jitensha, sepeda. Takushi, taksi. Densha, kereta api. Hikouki, pesawat udara. Ototoshi, 2 tahun yang lalu. Kyonen, tahun kemarin. Kotoshi, tahun ini. Sengetsu, Bulan lalu. Senshu, minggu lalu. Raigetsu, bulan depan. Raishu, minggu depan. Itsu, kapan. Kazoku, keluarga. Koibito, pacar. Kouhai, junior. Senpai, senior. Tomodachi, teman. Hitori, 1 orang. Tanjoubi, ulang tahun. Tesuto, tes, ujian. Nangetsu, Bulan apa? Nanichi, tanggal berapa? Otsukare sama deshita. Arigatou gozaimashita. Ja mata ne. Aimas, bertemu. Kaimas, membeli. Kakimas, menulis. Kikimas, mendengar. Shimas, melakukan. Suimas, menghisap. Tabemas, makan. Nomimas, minum. Torimas, mengambil. Nimas, melihat. Yomimas, membaca. Aisukurimas, es krim. Osake, sake. Ocha, teh hijau. Gyunyu, susu. Kudamono, buah-buahan. Kutsu, sepatu. Koucha, teh. Kohi, kopi. Sakana, ikan. Satsu, kemeja. Jusu, jus. Tamago, telur. Chocoreto, coklat. Niku, daging. Biru, bir. Mizu, air. Yasai, sayuran. Sashin, foto. Kitsuen shitsu, tempat merokok. Eiga, film. Tenisu, tenis. Badminton, badminton. Robi, lobby. Saka, sepak bola. Sukudai, pekerjaan rumah. Niwa, kebun. Pati, pesta. Ryori, masakan. Sorekara, kemudian. Rainen, tahun depan. Ishoni, bersama.
Agemas, memberi. Oshiemas, mengajar. Kashimas, meminjamkan. Karimas, meminjam. Kirimas, memotong. Kiwotsukemas, hati-hati. Shurishimas, memperbaiki. Doushimashitaka, bagaimana keadaannya. Naraimas, belajar. Moraimas, menerima. Udedoke, jam tangan. Okane, uang. Omiyage, oleh-oleh. Kyokasho, buku pelajaran. Keshigomu, penghapus karet. Sukato, rok. Supana, kunci pas. Supun, sendok. Zubon, celana panjang. Tepu, isolasi. Doraiba, obeng. Naifu, pisau. Nekutai, dasi. Hashi, sumpit. Hana, bunga. Foku, garbu. Purezento, hadiah. Penci, tang. Ringo, apel. Ani, kakak laki-laki. Imouto, adik perempuan. Okasan, ibu, orang lain. Otosan, ayah, orang lain. Otouto, adik laki-laki. Onisan, kakak laki-laki, orang lain. Cici, ayah. Haha, ibu. Itai, sakit. Repoto, laporan. Odaijini, semoga cepat sembuh. Onaka, perut. Karada, badan. Sakubun, karangan. Suki, suka. Sugu, segera. Omedetau, selamat. Ongaku, lagu. Sayonara, selamat tinggal. T, tangan. Omoshiroi, menarik. Genki, sehat. Zenbu, semua. Daijobu, tidak apa-apa. Taihen, sangat. Dozo, silakan. Mata, lagi. Mada, belum. Mau, sudah. Demo, tapi. Aoi, biru. Akai, merah. Shiroi, putih. Kuroi, hitam. Midori, hijau. Atarashi, baru. Furui, lama. Atsui, panas. Samui, dingin, cuaca. I, bagus. Warui, jelek. Kawaii, imut. Kimochigai, perasaannya enak. Kibishi, galak. Kirei, cantik. Sabishi, kesepian.
Shizuka, sunyi. Shinsetsu, baik hati. Suzushi, sejuk. Takai, mahal. Yasui, murah. Chisai, kecil. Oki, besar. Tanoshi, menyenangkan. Sumetai, dingin. Nigiyaka, ramai. Hansamu, ganteng. Hima, senggang. Isogashi, sibuk. Yasashi, mudah. Muzukashi, sulit. Oishi, enak. Oi, banyak. Otera, kuil. Kasa, payung. Kashu, penyanyi. Kabe, dinding. Kuki, udara. Kensetsu, bangunan. Jutai, macet. Se, punggung. Seikatsu, kehidupan. Fuyu, musim dingin. Suyu, musim hujan. Dou, bagaimana. Tokidoki, kadang-kadang. Tokoro, tempat. Totemo, sangat. Donna, yang bagaimana. Nurimas, membasahi. Tabemono, makanan. Furosato, kampung halaman. Penki, cat. Homoshiku, rindu. Machi, kota. Yama, gunung. Sukaimas, memakai. Kirai, benci. Jouzu, pandai. Heta, bodoh. Uta, lagu. Kusuri, obat. Sendaru, sandal. Anime, kartun. Ichigo, strawberry. Dorian, durian. Taugarashi, cabai. Toriniku, daging ayam. Butaniku, daging babi. Karaoke, karaoke. Kega, luka. Ji, huruf. Suiyei, renang. Supotsu, olahraga. Netsu, demam. Nomimono, minuman. Bareboru, volleyball. Piano, piano. Hora, horor. Meron, melon. Romaji, huruf Romawi. Roku, musik rock. Amai, manis. Karai, pedas. Mise, toko. Ashi, kaki. Amari, tidak begitu. Kouminkan, balai desa. Sukoshi, sedikit. Zenzen, sama sekali. Daitai, kira-kira.
Tokusan, banyak. Dousite, mengapa? Ha, gigi. Hakike, mual. Mono, barang. Yoku, sering. Arimas, ada, denda. Imas, ada, makhluk. Anzentai, sabuk pengaman. Ita, papan. Aida, antara. Ue, atas. Ukei Rekigyo, perusahaan penerima. Ushiro, belakang. Gaikokujin, orang asing. Kuyakusho, balai kota. Kougubako, kotak peralatan. Kopiki, mesin fotokopi. Komimas, penuh. Kowaremas, rusak. Konbini, minimarket. Sita, bawah. Jugyoin, karyawan. Sumatsu, akhir minggu. Jougi, penggaris. Shopping Center, pusat perbelanjaan. Soto, luar. Tanah, lemari. Chika, bawah tanah. Chusajo, tempat parkir kendaraan. Toi, jauh. Tonari, samping. Naka, dalam. Neko, kucing. Hako, kotak. Hidari, kiri. Purasu doraiba, obeng plus. Mainasu doraiba, obeng minus. Mai, depan. Migi, kanan. Yoko, samping. Reizouko, kulkas. Otsukare sama deshita. Arigatou gozaimashita. Ja mata ne. Okurimasu, mengirim. Kyukei shimasu, istirahat. Kengaku shimasu, Meninjau. Jisu shimasu, praktek kerja. Shokuji shimasu, makan. Danjiki shimasu, puasa. One-san, kakak perempuan. Kyoudai, saudara kandung. Ryoshin, orang tua. Inu, anjing. Donatsu, donat. Banana, pisang. Hanbaga, hamburger. Futou, amplop. Mikan, jeruk. Miruku, susu. Kutsushita, kaos kaki. Kokusai Denwa, telepon internasional. Konsato, konser. Jisusei, peserta praktek kerja. Dakara, oleh karena itu. Tisatsu, kaos. Tore Ninggu Senta. Training center. Hantoshi, setengah tahu.
Mau sugu, segera. Itsumo, selalu. Donokurai, berapa lama. Ikutsu, berapa. Ame, hujan. Omatsuri, perayaan. Kaki, buah keseme. Kisetsu, musim. Kippu, tiket. Kumori, mendung. Keshiki, pemandangan. Kekonsiki, peserta pernikahan. Zuto, pasti. Choumiryo, bumbu masak. Dochira, yang mana. Nashi, tidak ada. Hanabi, kembang api. Hanami, pesta kembang api. Hayai, cepat. Benri, praktis. Hoteru, hotel. Momiji, momiji. Yakkyu, softball. Rabusutori, kisah cinta. Wine, wine. Wakai, muda. Undou shimasu, olahraga. Kai shimasu, mengembalikan. Gou kaku shimasu, lulus. Chokin shimasu, menabung. Sukaremasu, lelah. Touroku shimasu, mendaftar. Mukaimasu, menjemput. Hoshi, ingin. Kyuryo, gaji. Usagi, kelinci. Sunika, sepatu olahraga. Supotsukurabu, klub olahraga. Taipu, tipe. Dokoka, suatu tempat. Nanika, sesuatu, benda. Yousetsu, las. Imas, berkata. Oboimas, menghafal. Tsukishimasu, bermain ski. Suketoshimasu, bermain skateboard. Setsumei shimasu, menjelaskan. Tetsudaimasu, membantu. Hanashimasu, bicara. Furimasu, hujan. Magarimasu, belok. Machimasu, menunggu. Mochimasu, memegang. Yobimasu, memanggil. Eakon, AC. Okusan, istri. Xiao, garam. Isokenmei, berusaha dengan giat. Imushitsu, klinik. Kado, pojok. Kissaten, kedai kopi. Kou, bandara. Sukai kata, cara memakai. Suma, istri. Puru, kolam renang. Musuko, anak laki-laki. Yukuri, perlahan-lahan. Kyukyusha, ambulan. Sakyofuku, pakaian kerja. Shourai, masa depan. Chizu, peta. Churinjou, tempat parkir sepeda. Chourei, apel pagi. Tobi, perancah bangun. Nouki, batas waktu.
Pasupoto, pasport. Rokkarumu, ruang loker. Kekkou desu, tidak usah. Akemas, membuka. Atsumarimas, berkumpul. Atode, nanti. Apato, apartemen. Iriguchi, pintu masuk. Isha, dokter. Iroirona, bermacam-macam. Utaimas, menyanyi. Urimas, menjual. Gambar. Engineer, teknisi. Ozei, banyak. Okashi, jajanan. Okimas, meletakkan. Gaikoku, luar negeri. Kamaimasen, tidak apa-apa. Kisoku, peraturan. Kimas, memakai. Kekkon shimasu, menikah. Koukousei, pelajar SMA. Koi, suara. Koppu, gelas. Komputer. Saki, tadi. Sawarimas, menyentuh. Jikan, jam. Shitsumon shimasu, bertanya. Shimemas, menutup. Juso, alamat. Sougakkou, pelajar SD. Shirimas, kenal. Sumimas, tinggal. Setsumeiso, buku panduan. Taihen, sangat berat. Tatoba, misalnya. Chugakkou, pelajar SMP. Sutomemas, bekerja. Tebukuro, sarung tangan. Demas, keluar. Dekuchi, pintu keluar. Doa, pintu. Torimas, melewati. Nagai, panjang. Nimotsu, barang. Hairimas, masuk. Hakimas, menyapu. Hancou, kepala regu. Bijutsukan, gedung kesenian. Hidarigawa, sebelah kiri. Migigawa, sebelah kanan. Futoi, gemuk. Hosoi, kurus. Waya, kawat. Otsukare sama deshita. Arigatou gozaimashita. Ja mata ne. Agemas, menaikkan. Abimas, mandi. Araimas, mencuci. Orimas, turun. Kaimono shimasu, belanja. Kagi wo kakemas, mengunci. Kakunin shimasu, mengecek kembali. Sanpo shimasu, berjalan-jalan. Jisu shimasu, praktek.
Junbi shimasu, mempersiapkan. Shorimasu, mencukur. Denwa wo kakemasu, menelepon. Naoshimasu, memperbaiki. Norikaimasu, pindah kendaraan. Norimasu, naik. Hirakimasu, membuka. Houkoku shimasu, melapor. Migakimasu, menggosok. Megane wo kakemasu, memakai kacamata. Watarimasu, menyeberang. Ofuro, berendam. Hana, bunga. Mi, mata. Katen, gorden. Kami, kertas. Kare raisu, nasi kare. Keki, kue. Dansu, dansa. Basutei, halte bis. Maiku, mik. Michi, jalan. Iro, warna. Kau, muka. Kagami, cermin. Kiken, bahaya. Sawa, shower. Dougu, peralatan. Hige, kumis. Fuben, tidak praktis. Bento, bekal makan. Otokadasuke, merapikan. Kodomo, anak. Joubu, kuat. Semai, sempit. Ningyo, boneka. Byoki, sakit. Atama gai desu, pandai. Abunai, bahaya. Kado, kartu. Kaitou yoshi, lembar jawaban. Kaki genkin, dilarang menyalakan api. Kaburimasu, memakai topi. Kite, perangko. Kinshi, larangan. Kinen, dilarang merokok. Satou, gula. Zangyou shimasu, lembur. Jibun, diri sendiri. Shimaimasu, menyimpan. Shingyo, lampu lalu lintas. Shinpai shimasu, khawatir. Suichi, saklar. Taisetsu, penting. Taishou shimasu, senam. Tachirikinshi, dilarang masuk. Tachimasu, berdiri. Sukurimasu, membuat. Denwa bango, nomor telepon. Tomarimasu, berhenti. Narimasu, menjadi. Nandemo, apa saja. Nikki, buku harian. Nugimasu, melepas. Hashirimasu, berlari. Haraimasu, membayar. Bangoujun, urut nomor. Hi, api. Beruto konbeya, conveyor. Herumeto, helm. Penkesu, kotak pensil. Hokano, yang lain. Hogobo, pelindung kepala. Botan, tombol. Mamorimasu, menjaga. Misemasu,
memperlihatkan. Mibun shou mei shou, kartu tanda pengenal. Yogo shimasu, mengotori. Renraku shimasu, menghubungi. Wasuremasu, lupa. Watashimasu, menyerahkan. Koto, hal. Aisatsu shimasu, memberi salah. Ukemasu, mengikuti. Undoukai, gedung olahraga. Oyogimasu, berenang. Gasu, gas. Kanarazu, pasti. Kangaimasu, berpikir. Kikoku, pulang ke tanah air. Gita, gitar. Suppatsu, keberangkatan. Sumi, hobi. Seiseki, nilai. Taikai, pertemuan akbar. Canto, pasti. Suri, kembalian. Tejun, susunan. Dekimasu, bisa. Tenken shimasu, memeriksa. Noko shimasu, mengetuk. Hikimasu, menarik. Pinpon, tenis meja. Bunkai shimasu, membongkar. Boringu, bowling. Moinai gomi, sampah basah. Moiru gomi, sampah kering. Motosen, keran utama. Umi, laut. Otoshimasu, menjatuhkan. Onaka gaipai desu, kenyang. Obasan, nenek. Kaji, kebakaran. Kaze, angin. Ki, pohon. Kimono, pakaian kimono. Jiko, kecelakaan. Jishin, gempa bumi. Shinimasu, meninggal. Sutopu, alat pemanas ruang. Taishimasu, meninggalkan rumah sakit. Taifu, angin topan. Dandan, sedikit demi sedikit. Disney Rando, Disneyland. Teburu, meja. Tenki, cuaca. Tobimasu, terbang. Natsuyasumi, libur musim panas. Nyuin shimasu, masuk ke rumah sakit. Nodo, tenggorokan. Nodo ga kawakimasu, haus. Noborimasu, memanjat. Fune, kapal laut. Yakemasu, terbakar. Yube, tadi malam. Yuki, salju. Ashimoto cui, hati-hati melangkah. Ana, lubang. Ayamarimasu, minta maaf. Anzen gutsu, sepatu pengaman. Oiru, oli. Okiba, tempat menyimpan barang. Okorimasu, marah. Kaishou shimasu, menghilangkan. Kankaku, jarak. Zairyu, bahan baku. Junban, urutan. Zujoi cui, hati-hati sebelah atas. Sutoresu, stres. Zeikin, pajak. Seiri seiton,
menyusun merapikan. Ogoe, suara keras. Churinkinshi, dilarang parkir sepeda. Choto, sebentar. Tetsukuzu, sampah serbuk besi. Teppan, plat besi. Dokemas, memindahkan. Tomemas, menghentikan. Torikaimas, menukar. Doriru, bor. Nakimas, menangis. Hanawo kamimas, membuang ingus. Fuman, tidak puas. Furyouhin, barang cacat. Boujin masuku, masker. Yubisashiko Soureiko. Pelaksanaan dengan menunjuk jari. Reba, tuas. Waraimas, tertawa. Sagemas, menurunkan. Sawagemas, gaduh. Otsukare sama deshita. Arigatou gozaimashita. Ja mata ne. Ugoka shimasu, menggerakkan. Otsuri, uang kembalian. Oto, bunyi. Kichinto, dengan rapi. Kusuriya, toko obat. Kenkou Shindan, pemeriksaan kesehatan. Kenbutsu shimasu, melancong. Kouban, pos polisi. Komakai, kecil. Komarimas, susah. Sagashimas, mencari. Sakimas, mekar. Sakura, bunga sakura. Sara, piring. Shiji, petunjuk. Seta, sweater. Sousashimasu, mengoperasikan. Taitei, biasanya. Chouchin, lampion. Chirimas, gugur. Dekakemas, keluar rumah. Nakushimas, kehilangan. Hashi, sumpit. Baso, tempat. Buhin, suku cadang. Manyuaru, buku panduan. Mawashimas, memutar. Mitinggu, rapat. Yarimas, melakukan. Renshu shimas, berlatih. Oyu, air panas. Kagu, perabotan rumah. Kabin, vas bunga. Kiroi, kuning. Kumita temas, merakit. Koshou shimas, rusak. Konohen, di sekitar sini. Kondo, lain kali. Saifu, dompet. Sasoimas, mengajak. Zanen, menyesal. Suihanki, penanak nasi. Supu, sup. Takimas, menanak nasi. Nabe, panci.
Narabimas berbaris. Narabimas menyusun. Nimas merebus. Nosemas menempatkan. Biru gedung. Furaipan wajan penggoreng. Hochou pisau dapur. Yakan ketel. Yakimas membakar. Yakusoku janji. Wakashimas merebus. Inaka desa. Okashi aneh. Obon yasumi libur obong. Omosa beratnya. Kazoimas menghitung. Kimemas menetapkan. Sagarimas turun. Susekishimas hadir. Shirabemas memeriksa. Soudanshimas musyawarah. Tanomimas meminta. Tarimas cukup. Tojimas menutup. Nagasa panjangnya. Hakarimas mengukur. Hiroba lapangan. Firumu film. Fuku pakaian. Maniaimas tepat waktu. Modorimas kembali. Yamemas berhenti. Ranpu lampu. Akimas terbuka. Atsumemas mengumpulkan. Anzen yoshiki tanda keselamatan kerja. Iremas memasukkan. Ugokimas bergerak. Ekin pegawai stasiun. Oshimas menekan. Kakarimas tergantung. Kakemas menggantungkan. Kazewo hikimas flu. Karenda kalender. Kyuni tiba-tiba. Korobimas terjatuh. Kowashimas merusak. Sashimas menancapkan. Shibaraku sebentar. Shimarimas tertutup. Senpuki kipas angin. Soujiki alat penghisap debu. Tansu lemari. Sukimas menyala. Sukemas menyalakan. Teiden mati listrik. Toraku truk. Harimas menempelkan. Hikidashi laci. Yoshi sampul. Henji jawaban. Homu peron. Owaito bodo. Whiteboard hondana rak buku. Machigaimas salah. Mawarimas berputar. Mondaishu kumpulan soal. Jagaimo kentang. Shuchu shimas konsentrasi. Sougatsu akhir tahun. Tauremas tumbang. Chousetsu shimas menyetel. Suzukemas melanjutkan. Suyoi kuat. Toumorokoshi jagung.
Nedan, harga. Haremas, cerah. Hinode, matahari terbit. Fukimas, meniup. Boto, kapal but. Bonasu, bonus. Yugata, petang. Yotei, rencana. Rida, ketua. Otsukare sama deshita. Arigatou gozaimashita. Ja mata ne.